Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, bagaimana ini puasanya? Pada lancar semua kan? Di video kali ini nih teman-teman, ada ondel-ondel jualan takjil. Tapi kocak bener teman-teman. Bagaimana ceritanya ya? Just lihat aja nih videonya. Ayo, abang-abang pompo, takjilnya. Ayo, buat bukan puasa, ayo. Dipilih, ayo, abang-abang pompo. Ada yang jual takjil itu. Pok sini, Pok. Kita beli ngapa? Halo, Pok, berapa takjilnya ini harganya? Oh, murah ini mah. Ini yang ini 5 ribuan. Nah, ini 7 ribuan. Dah, mahal bener ya. Lah, emang segitu, Bang. Soalnya kan sekarang minyak goreng mahal. Jadi harganya segono. Aduh, bagaimana ini? Pok, ada duit kagak, Pok? Ini ayo pengen beli takjil ini buat bukan kita nanti. Dai malah dicuekin. Sini, Pok. Apa sih? Ini ayo mau beli takjil. Takjil apaan? Orang kemarin kagak bawa duit juga. Kagak bawa duit. Apa? Maafin ya. Lah, kagak bawa duit gimana sih? Terus kita ngapain ngabuburit ini? Kalau kagak beli takjil, ayo lapar ini. Ah, abang malah tahan. Lagian kemarin kan emang kagak pengen jajan, Bang. Ayo apa pulang, Bang. Udah pengen maghrib no. Malah udah pengen hujan. Emang kue apaan sih, Pok? Banyak, Pok. Ada pastel, ada risol. Kalau tuh ada onde-onde. Mbak maunya beli yang mana? Ada testernya nggak, Pok? Ah, bagaimana sih, Mbak? Mbak kan puasa. Ya udah, iya lupa. Ya udah deh, ye, makasih ya. Ah, kagak jadi beli.